The Chinland Post a rak kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi Thantlang i Pitu Hluttaw Kuzali simi Pi Nui Si Duan he ton biaruahnak kan rak ngeihnak caan si lai. Bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. I pakhatnak bik ah na konglam tawi tlawmpal te na van kan chim kho hnga maw? E keimah zong ka lawm tuk ve hi bantukin ti caan ṭha ka hmuh i nanmah media he biaruahnak caan kan mek kan hmuh caah keimah pumpak zong ka lawm tuk. Kei hi ka min cu tunai kha chim cang i ti Pi Ni Sui Lian si Thantlang peng ka khua cu Leitak ka pasal khua hi Hlamphei si. Hi SAT cachimtu rian hi 34 ka ṭuan. 34 ka ṭuan hnu in kum 2014 ah pension ka la i kum 2015 election ah khan NLD party in Thantlang peng in kaa rak i cuh ve mi si. Atu cu Thantlang peng mipi i me an ka pek thawng in ti Thantlang peng Pitu Hluttaw Kuzale dirhmun in ka dir lio a si. Ramkhel zeitin dah na luh i na cawlcangh? Hi hi na ngai hi zei paoh hi minung hi i chuahpi mi le mu kan thinlung ummi te hi rak um. Kei hi khi zapi ca i hi bantuk i rian va ṭuan le ve hi kaa chuahpi rua ti hin ka ruat. Kum thong hin le kum hra a khan zong khan zei kan ti lai ka thinlung rak um cang. Sina khan thimnak kong kha ka vun dawt la ka vun leh la ve tikah khan thimnak kha ka lung a um rih ko seh ka ti toinak in ti kum thong le kum hra khan mah khan a thimnak ah um rih ko seh kum thong le kum hra hi ka hei ti. Mah ca cun kum thong ni hlei nga hin thimnak phunglam an vun suaimi hi ka duh ka zoh lai i a vei si cun a za lawng deuh ko ka ti i ka thinlung ah zalong deuh in ka vun hmuh si cun timi kha ka rak ruahmi hrim a si. Kum thong hlei kum hra lio khan ka rak ruah cang. Kum thong hlei kum hra cu ka tlolh cang ti ka tlolh cang. Mah ca cun kum thong hlei nga aa thimnak ding khan thim lai ding ca khan tlawmpal phunghram eh phunglam tete khan vun suai tikah khan oh zalong ko hi ti kha ka hmuh caah kaa zuam lai timi hi kaa sungphiat bak ve. Cun cu ahcun zei kan ti lai NLD kha mah khan vun chim ka duhmi cu NLD i vun kaa zuam si cun NLD kha ka duh. Cu ahcun ka innchungkhar lei zong nih tha an ka pek. A bik in kan pa nih tha a ka pek. Zeizei si zong ah na ve kan thimnak kan luh si cun NLD in lut. Cule nu nih si fawn. Kan nihin ah kan ram hruaitu bik Daw Aung San Suu Kyi nih hin nu zong hi ram hruainak hin i tel ve hna seh ti hi nu hi i telter hi mah le nei-a cu hin a duh ve tikah nu nan ca hin a ṭha a ka ti i khakha toinak i ka chim si cun ti kum thong ni le hlei nga ah khan mah khan Thantlang lei khan kaa zuam si cun ka chuahnak Thantlang ti khakha ka thinlung um fawn. Hakha khan cawng siang kum 20 kum hnih kum cang mah kha si kaa zuam si cun ka chuahnak Thantlang si i Thantlang peng tu in kaa zuam kaa thim lai. Kaa thim ding si fawn le kan ram ah hin tu hi mipi oi ning le vei ning le party kip nih thimnak ding luhnak ding an vun zoh an vun i caw ngia cio tikah khan ti ka vun zoh tikah khan zeizei si zong NLD hi ka uar bik. Cucaah cun nihin kan ram thlennak ding caah ana sin sadi i luat kan duh tuk cio. Ana sin sadi a kan luatpi to ding hi NLD lawng a si ti kha ka zum bak. Ka zum bak tikah NLD in ka vun i thimnak ka si ti. Ka vun i thim i Thantlang peng ka mipi zong nih me an vun ka pek tikah Thantlang peng ka mipi me peknak thawng in ti Thantlang peng pitu Hluttaw kuzale ka hmuhnak ka si i mah ca cun hi bantuk zong hi zei kan ti lai kan i chuahpi mi lungput le kan i chuahpi mi thinlung zong a rak biapi. Watana kan ti lai cu Kawl holh cun kha zong kha rak pi. Cucaah cun nihin cu rei ah mipi me peknak thawng in ti MP dirhmun in ka dir kan ti lai cu makha Thantlang peng mipi ti zong sinah ka lawm ti kha ka chim peng caan ka hmuh paoh ahcun kha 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 nai zia ka peknak siseh law ti cule party ne in NLD ka thimnak NLD kha tunai kan ti bantuk cun kan ram kha Somal kum thum chung hremmi kuttang ah kan um ana chin ti ko si ti kan um tikah hi ana si kuttang in a kan luatpi khotu ding kum thong hnih le kum riat phung hrampi zong hi mipi nih thlen kan duh tikah a kan thlenpi khotu ding hi NLD hi ka zum bik party dang vialte lakah. Cucaah cun NLD thengtheng in ka luh le ka lut lai ti hi ka tim bak mi si. Mah ca cun khalio zong ah khan Chin party he dong zong an um ko, SDP zong an um ko. Ti ka zoh tikah khan kan duh bikmi cu mipi hremmi kuttang ah sau tuk keimah zong cozah rian ṭuan 34 ka ṭuan tikah ti ka tuarmi kha tam tuk ka tuarmi tam tuk ve tikah mah ta cun a kan luatpi tu kho ding hi NLD lawng si NLD ka tleng lai ti NLD bakin ka pek ve mi hi hrim a si. Cule NLD zong nih tunai kan ti bantuk cun federal. ralba ka ser lai teng zei kan ti lai hriamtlai pawl he daihnak ka tuah lai timi vialte zong kha a tawinak in ka chim si cun kum thong hnih le kum riat i phoisi pung nih hin a tlaih dih. Kha phoisi pung nih a tlaih dih tik ceka khan NLD zong nih khan mipi mi cheukhat nih ee Laimi ca zong zeihmanh tuah kho lo mipi ca zong zeihmanh tuah kho lo an timi tete zong kha phunghrampi nih a tlaih lomi hi cu a kan tuahpiak tuk. Phunghrampi nih a tlaihmi kha cu zeiti awk ṭha lo ti kha keimah i ka hmuh ning a si. Mah cun mipi kan mipi mi cheukhat nu le ngakchia nih mah kha kan lungpem lo. Phunghrampi chungah zeitindah a um i cu phunghrampi kha zoh in rianṭuan cozahpi nih mipi kha a kan hruai tikah ti khan nih khan a kan tlaihkhihmi kha a um rih tikah mipi thimmi cozah nih sakhat ah sakhat ah rian a ṭuan khawh lomi kha kan mipi nih khan zei kan tel theih ve hau ti hen ta ka chim duhmi. Mah ca cun mi cheukhat nih cun NLD nih mipi nih kan i bochan tluk in rian a ṭuan kho lo a timi cu an um pah ve len lai teh. Zei kan ti lai hremnak kut tang in lut kan duh tikah kan i bochanmi zong kha a rak ngan tuk ve tikah asina kan tu nai ka ti bantuk cun phunghrampi thawng in ṭemṭawnnak kha tampi um rih ve tikah khakha lungsau deuh cu kan hau timi te zong kha ti toinak in kan chim te ka duh. MP pawl nan rian hi zei saset dah si timi te na van kan fianh kho hnga maw? Ka lawm tuk. MP kan rian hi an kan chimhmi cu a hmasa bik ah MP nih kan ṭuan ding rian cu a hmasa bik ah mipi a dirkamhtu upadi ser hi si. Cule a pahnihnak ah mipi nih thimmi cozah vunci pawl le zungkibi cozah rianṭuantu vialte nih mipi caah a dik le a hmaan tein rian an ṭuan le ṭuan lo mipi he i bawmh ṭhan ding in mipi caah rianṭuantu mi vialte kha ngiathlai ṭhan ding kha a si. Kawl holh cun ṭhingjaung an ti. Cozah cozah le vunci pawl i rian an ṭuanmi vialte cozah rianṭuan pawl nih mipi ca rianṭuanmi vialte kha kanmah MP nih khan mipi he lila khan kan i bawm ṭhan hna lai i ningcang tein an ṭuan maw ṭuan lo timi ngiathlai hi a biapi tukmi kan rian a si tiin ka ruahmi a si. A pathumnak ahcun kanmah le me sandah ne kan nei cio. Mamiah keimah ka si cun Thantlang peng nih an me pekmi ka si tikah Thantlang peng khua 86 i an herh an baumi ti kong, mei kong, lam kong, sizung kong, sianginn kong ti bantukin an herh baumi vialte kha hal piak ding le ṭuan piak ding kha ka ṭaung an si. Cucu cu pathum cu MP kan rian a biapi bik a si timi te kha ti vun langhter ka duh. Pitu Hluttaw palai pakhat dirhmun in khika Pi Thawng Su Hluttaw Pitu Hluttaw hna na va kai tikah na va hmuh tawnmi le zei bantuk committee zong tampi nan dir ti kan thei. Kha bantuk teltumnak hna nan nei kho maw? Macun NLD party in na si tikah khan party cheukhat party ngan pawl nih a cunglei EC hnatlaknak tel loin biahalnak nawl ti bantuk khi a um kho lo ti bantuk hna khi kan rak theih pahmi um i nan hmuh tawnmi te experience te na van kan chim kho hnga maw? Si. Kha ah khan ti kei hi Pitu Hluttaw kuzale ka si i Pitu Hluttaw hin mipi thimmi hi 330 kan um. Ralkap hi 110 an um ve tikah Pitu Hluttaw hin 440 kan si. Cu chungah cun committee hi 23 a um ṭhan. Cu committee ah cun kei hi committee pathum ah kaa tel. A pakhatnak ah asuya i ama khan chairman ka ti mian hi town khan chairman CCE committee ti si. A pahnihnak ah hnaset-ih Yasu Pinlung Pyidaungsu Ngingchiangyi Lungchung Yi Kanda Longang Committee, a pathumnak ah Amyotami nih Kale Tunge Khunyi Committee timi committee pathum ah kaa tel. Hi committee hi Hluttaw i committee a fate hi Wunci ṭhanak kip he hin i pehtlaih in rianṭuan ding kha ceihṭi lengmang a si. Banvia keimah kaa telnak ti si cun asuya i ama khan chen ne kati ku kati mia hin taung khan chen mia CC committee ah hin kuzale pakhat nih a khua a ram caah kan rampi ca zong ah a herh a baumi pakhat a hal tikah kha a halmi biafang te kha kan nih nih he ti khan kan i cinken i khan ni i kuzale nih a halmi wunci nih a lehmi te kha Cu ni i kuzale nih an halmi cutin na lehmi kha zei rian dah zei khan dah na ṭuan cang, na dih cang maw, ka ṭih na pekmi kha ti i a check ṭhanmi committee kha si. Hi committee i kaa telmi te zong hi Pathian nih a ka dawt ka ti i rianṭuan ningcang lei le hluttaw pawl le vunci pawl i pehtlainak rianṭuan ningcang lei ah khan tampi training ka kaimi si ka ti i kaa lunghmuih ngaimi committee ah kaa tel. Cule a pahnihnak ah Hnaset i Yasu pin lungin Pi Thawng Sung in Chia Yi Ngi La Khan timi ah hin kandah panga an ṭhen ṭhan. လုံခြုံရေးကဏ္ဍလုပ်ငန်း နိုင်ငံရေး ကျလဲ လူမှုရေး ကျလဲ သယံဇာတ ကျလဲ စီးပွားရေး tiin panga an then than i cu panga lakah cun kei hi လုံခြုံရေးကဏ္ဍလုပ်ငန်းကော်မတီ timi ah khan ka va tel than. Cucaah cun tu hi NLD cozah kai hnu in NLD cozah nih an i timh bikmi cu kan ram ah ငြိမ်းချမ်းရေး um lo paohpaoh ahcun kan ram ah ramchung kahdohnak um chung paohpaoh cu zeitik hmanh ah kan ram hi kan i nuam kho lo, kan ṭhangcho kho lo, mi ram kan tluk bal lai lo timi ruahnak an neih caah ငြိမ်းချမ်းရေး kan ram ah um a herh timi kha tu NLD cozah nih a kalpimi policy si i cu policy chung i a biapi bikmi lungchung yi ah ka vun i tel khawhmi zong hi keimah caah cun tuanbia thar tuanbia thar Kawlram tuanbia thar pakhat ah kaa tel ve tiin kaa ruat i kaa lunghmuih ngai. Sinain pakhat chambaumi cu atu ah hin vuithum kan tuah cang i vuithum chungah hin lo nga kan dah dang pawl cu anmah le kan dah cio khan biachahnak tete 51 an nei cang. Keimah kaa telmi lungchung yi hi cu tlangcung hriamtlai pawl le ralkap pawl kha biachahnak tuahṭi ding a si tikah nihin ah hin biachahnak pakhat hmanh an tuah khawh rih lo. Hi te hi aho paoh siaherh ciomi a si. Sinain caan a um rih ko i a kal thluahmah rih ko lai. Thil ṭha tuah cu caan cu a rauh deuh phung a si i a ṭha te ko lai timi cu keimah pumpak in ka zumhmi le kaa ruahchanmi a si. Cule a pathumnak ah အမျိုးသမီးနှင့် ကလေးသူငယ်အခွင့်အရေးကော်မတီ hihi nu le ngakchia hi kan biapi tuk timi committee a si i nihin ah အမျိုးသမီးနှင့် ကလေးသူငယ်အခွင့်အရေးကော်မတီ nih လူကယ်ပြန် he hin a biapi in လူကယ်ပြန် timi ဝန်ကြီးဌာန han biapi in hiti hin rian an ṭuanṭi tikah nihin ah NLD cozah kai hnu in tar kum 90 cung vialte laksawng an pek hna. Atu hi 85 vialte laksawng an pek hna. Nu fapawimi vialte laksawng an pek hna. Cu hlei ah fa an nei le cangka in an fale kha kum an chuah a chuah le cangka in kum hnih tang ngakchia vialte kha atu ah cozah nih heh laksawng an pek hna. Hihi NLD cozah a kai hnu in အမျိုးသမီး le ကလေးသူငယ် nu le ngakchia caah rampi nih hawi-dang ram bantukin zohkhenh ve ding ah khan aa vun i thok ka temi a si tikah hi committee kaa telmi zong hi kaa lunghmuih ṭhiamṭhiam. Cucaah cun atu Pyithu Hluttaw committee ne in ka vun diar ve tikah hin ka committee pathum i kaa telnak mi ka committee zong hi hiti ka ruah tikah hin kaa lunghmuih ngaite. Mah ca cun mipi caah hin rianṭuan ding le hmailei caah hiti hi hmailei caah kan mipi caah rianṭuan ding timi hi tampi hi committee pathum kaa telmi nih training a ka pek i khuaruahnak zong tampi a ka ngeihter deuh hrimhrim timi zong kha ti ka hmuh ning te zong kha vun chim chih ka duh.